Senina ras turang si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, ope denga kita megiken Kata Dibata, mari ras kita ertoto. Bapa si ni Surga, bujur i bas kesempaten enda, erkiteken enggo banci kami pulung, aminna gia lewat live streaming, erkiteken kami langa banci pulung i rumah pertoton perban virus corona langa ngadi i tengah-tengah negara kami enda. Bapa, i bas wari enda, e me kap peringeten kerna kenaiken, kenangkihen Tuhan Yesus ku Surga. E maka ate kami megiken kataNdu. E maka Kam dage Dibata si ngajari kemahenNdu, bage pe Kam ka si pepanken kataNdu. Gelah kata si nisehken i bas wari enda banci pe menyemangati kami i bas kami ndalani wari-wari geluh kami. Alemi salah kami, erkiteken Yesus reh kami ertoto. Amin. Senina ras turang, Kata Dibata si seh man banta ibuat erpalasken kitab Markus pasal 16 ayat 14 seh 20. Nina Kata Dibata bagenda, Jesus teridah man ajar-ajar si 11 kalak. Dungna Jesus ncidahken baNa man ajar-ajar si 11 kalak. Asum ia paksa man kerina, ipandang Jesus ia kerina, sabap la lit kinitekenna, dingen mersik ukurna. La ia tek nandangi kalak si enggo ngidah Jesus nggeluh mulihi. Jenari nina Jesus man ajar-ajarNa, "Laweslah, siari doni enda, jenari beritaken Berita Si Meriah man kerina manusia. Ise si tek dingen iperidiken terkelin kap pagi. Tapi ise si la tek, ia pagi iukum. Kalak si tek lit pagi tandana e me, ipelawesna setan-setan i bas gelarKu, ngerana ia i bas cakap si mbaru e. Adi cikepna nipe ntah inemna racun, labo kaden pe ia. Itamakenna tanna ku babo kalak sakit, malem pinakit e." Jesus nangkih ku Surga. Kenca Tuhan Yesus ngerana man ajar-ajar, iangkat me Ia ku Surga. I jah Ia kundul arah kemuhen Dibata. Lawes ajar-ajar, janah erberita ia ku japa pe. Tuhan nampati ia i bas dahinna, janah Tuhan pe ikut erdahin ras-ras kalak enda. Ibahan Tuhan maka i japa pe kalak enda meritaken berita si i bas Dibata e nari, i je pe jadi tanda kuasa ras tanda sengget. Senina ras turang si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, mejuah-juah man banta kerina. Pertama-tama, kami nehken bujur man banta kerina, man bandu GBKP Runggun Depok Lenteng Agung. Erkiteken i bas peringeten kenangkihen Tuhan Yesus ku Surga i bas wari enda, iberekenndu man kami kepercayan lako nehken Kata Dibata man bandu kerina. Maka sekali nari kami nehken bujur man bandu. Jadi i bas wari enda bagi enggo sieteh, e me peringeten Tuhanta Yesus nangkih ku Surga. Kuakap hal enda lanai bo kuakap sada hal si luar biasa man banta secara manusia, ntah pe secara kalak Kristen. Erkiteken peringeten kenangkihen Tuhan ku Surga enda, kuakap enggo tiap tahun silaksanaken i tengah-tengah persekutuanta. Tapi senina ras turang, kuakap hal enda pe tetap nge enda penting man banta, guna ngangkai, ras bage pe guna memaknai kerna peristiwa kenangkihen Tuhan Yesus ku Surga. Sieteh sendiri maka kenca enggo Jesus keke i bas si mate nari, maka Ia ras ajar-ajarNa lit lebih kurang 40 wari Ia bersama-sama dengan murid-murid-Nya. Tentuna selama 40 wari e, Yesus mereken motivasi mereken pencerahen erkite-kiteken Dia sudah mengalahkan maut. Dia sudah mengalahkan kematian. E maka, lanai bo man ragunken bahwa Yesus itu sungguh-sungguh sudah bangkit daripada kematian. Jadi, senina ras turang, kenca enggo ia keke 40 wari ia ras-ras, e maka seh paksana Yesus nadingken doni enda. Yesus nadingken ajar-ajar. Bagi kai si enggo ipadankenNa, maka Ia lawes ndahi BapaNa. Si enda e me kap erkiteken Dia dari sorga, Dia bekerja untuk sorga, dan Dia juga akan kembali ke sorga. Jadi Ia reh i surga nari, bagi nina Yohanes pasal 3 ayat 16, Ia erdahin untuk surga nehken kai si ngena ate Dibata, bage pe paksana ka Ia mulih ku surga. Berarti dari dan untuk dan juga kembali ke sorga. Senina ras turang si nikelengi Tuhan, e maka erpalasken teksta i bas wari enda, lit piga-piga hal ate kami pe ituriken kami man banta. Si pertama lebe, e me kap, Yesus nangkih ku surga. Kenapa? Engkai maka Ia nangkih ku surga? Ya, memang Dia dari sorga. Dan Dia juga akan kembali ke sorga. Tapi lebih daripada itu, lit kuakap lebe bas si enda telu bagin. E me si pertama, perban Ia enggo ndungi dahinNa i doni enda. Dia sudah menyelesaikan tugasnya. Dia sudah mendidik murid-muridNa lebih kurang 3 tahun. Bage pe jelma si nterem, ras enggo ibuktikenNa bahwa selama 3 tahun itu Dia melulu berbuat kasih. Dua pertelu dahin Yesus selama i doni enda e me kap menolong, menolong, dan menolong. E maka enggo dung dahinNa. Si peduaken e me kap erkite-kiteken, gelah Ia mendewasaken ajar-ajar, mendewasaken murid-murid. Gelah alu bage murid-murid mengerti apa tanggung jawabnya, tidak harus selamanya berpatokan kepada sang guru. Tidak selamanya harus mengandalkan sang guru ataupun Tuhan, tapi dia juga akan mengandalkan Tuhan lewat perbuatannya, lewat pekerjaannya, lewat karyanya, walaupun tidak bersama lagi dengan Yesus. Jadi enda gelarna mendewasaken ajar-ajar dari tanggung jawab. Bage pe si peteluken e me kap, Yesus nangkih ku surga guna nikapken ingan man banta si tek. Nina Yesus, "Aku lawes ku surga guna nikapken ingan man bandu. Adi kune enggo sikap ingan e, kualo-alo kam, gelah i ja Aku, i je pe kam." Artinya bahwa Yesus naik ke sorga itu, Dia menyediakan tempat bagi kita. Jadi, dandu sada kemalemen ate, Ia nikapken ingan man banta. Nah, senina ras turang si nikelengi Tuhan. E maka di sini ndai bas Markus pasal 16 enda, kai si terjadi? Nina ndai senina ras turang, waktu Yesus ncidahken diriNa man ajar-ajarNa, si 11 kalak, maka ipandang Jesus ia. Itegur Jesus ia, maka nina, "Engkai maka kam mbiar? Engkai maka la lit kinitekenndu?" Berarti, adi sidah enda, rupanya ketakutan mengalahkan iman ajar-ajar. Rasa tidak percaya enda erbahanca ajar-ajar pe mbiar. Nah, enda mari dage sinin. Adi sinin i bas Yohanes 21 ayat 3, maka pada waktu si e kenca enggo Yesus mate, maka nina Petrus, "Aku lawes teku njala mulihken." Nah, artinya Petrus mau kembali kepada pekerjaannya yang semula. Nina ajar-ajarNa pe si deban, "Ikut kami." Berarti alu bage, setelah Yesus dikubur, sebelum Yesus bangkit, maka lit sada komitmen i bas kalak enda kembali kepada pekerjaan yang semula. Ndahiken dahinna semula, jadi penjala ikan. Sementara Yesus enggo ngataken marena man ajar-ajarNa, "Kujadiken kam penjala jelma." Tapi ternyata ajar-ajar berobah. Kai e? Erkiteken lanai ia teh. E maka di sinin, ajar-ajar si 11 enda kerina ia kembali ke danau. Nah, kembali ke danau, mengerjakan pekerjaan yang semula. Jadi, senina-senina ras turang. E maka, waktu kalak enda melakukan pekerjaan, ternyata di sana Yesus hadir. Reh Yesus. E maka nina, "Mari, amburken jalandu. Aminna gia erbinai kam la dat kai pe." Nah, ternyata kenca enggo ieteh Petrus bahwa Yesus si reh e, maka ajar-ajar kembali memakai pakaiannya. Sebab selama enda pakaianna selama ia bersama dengan Yesus juga sudah ditanggalkan. Jadi senina ras turang, ketakutan mengalahkan iman murid-murid. Tapi Yesus ada di balik daripada ketakutan itu. Yesus hadir. Nah, e maka kenca bage, nina Yesus man ajar-ajarNa, "Laweslah." Berarti Yesus mengutus. Sebelum Yesus nangkih ku surga, Dia mempersiapken ajar-ajarNa alu nuruh Ia lawes. Nah, adi sinin i bas bahasa Indonesia, e me Matius 28 ayat 20, maka nina, "Laweslah, pergilah, beritakanlah, jadikanlah, baptislah, dan ketahuilah." Jadi si enda kerina lit akhiran lah. E maka adina ipake akhiran lah, ini suatu kewajiban man ajar-ajar. Berarti Yesus naik ke surga, murid-murid yang akan meneruskan pekerjaan yang selama ini sudah mereka lakukan bersama-sama. Jadi nina, "Laweslah, pergilah, dan beritakanlah." E maka perlu siberitaken gelah ia pe pagi terkelin. Bage pe man kalak si enggo peridiken, ras nina enggo ia tek, tapi man bana pe tetap denga perlu iberitaken, guna menyegarkan dia kembali. Ula kari nina ia enggo tek, tapi la terkelin, erkiteken tidak melakukan apa yang dikehendaki oleh Tuhan. E maka senina ras turang, Yesus pe memberi kuasa kepada murid-murid. Berekenna kuasa, kuasa mpelawes setan, bage pe kuasa ngerana i bas cakap si mbaru. Senina ras turang, paksa genduari, setan sangana kal bergentayangen. Apalagi lewat virus corona si paksa genduari nerpa Indonesia. Bage pe imbasna man banta kerina kalak si erkiniteken. E maka iblis bekerja dia. Ngajak kita mon-mon lanai tek man Tuhan. Ngajak kita melakukan hal-hal yang tidak benar. Gelah banci corona enda ngadi. Nah, itu kan setan. Jadi si e pe kuakap kita mampu mengusir roh jahat. Bage pe senina ras turang, erkite-kiteken situasi corona enda, kita pe megati hilang identitasta sebagai orang percaya. Maka ninta, "Di mana Tuhan?" Jadi em kuakap pe, kita harus mampu memberikan suatu kekuatan kepada setiap jemaat. Bage pe nina ndai, ngerana i bas cakap si mbaru. Cakap si mbaru senina ras turang. E me kap, melasken kata-kata yang membangun. Membangun jemaat, membangun orang lain. Jadi ola sempat kata-katanta menyakitkan orang, menyakitkan hati orang. Arah kata-kata si nari bawah-bawahta nari, jangan. Tapi min asal sibelasken ngerana e, malem ate kalak megikenca. Em salah sada cakap si mbaru. Bage pe senina ras turang, Nina Yesus man ajar-ajarNa, "Aku radu ras kam erdahin i bas meritaken Berita Si Meriah." Berarti Dia tidak meninggalkan kita sendiri. Dia tidak membiarkan kita sendiri untuk ikut ambil bahagian memberitakan berita sukacita. Jadi paksa genduari kal kesempaten man banta selaku kalak si erkiniteken guna ikut muat bagin meritaken berita sukacita e. Lewat apa, senina ras turang? Lewat perkatanta, lewat perbahanenta, lewat pelayanenta. Sebab kita dimampukan oleh Tuhan Yesus. E maka genduari rata-rata runggun pe idah enggo memprogramken, e me kap gugus tugas COVID-19. Lit deba si enggo ngaturken gajut-gajut, lit deba si ngaturken, e me kap donasi, donatur, guna banci nampati perpulungenta si lemah. Senina ras turang, enda me hal si mehuli. E gelarna muat bagin i bas situasi si kurang kondusif. Aku ningku rusur bagenda. Berdosa kita kalau kita membiarkan jemaat-jemaat kita menangis oleh karena tidak ada makanan, tidak ada minuman, dan juga tidak ada belanja untuk membeli sesuatu. Ape ka situasi paksa genduari, terem kal jemaatta di-PHK, tidak ada pekerjaan, tidak laku jualan. 570 jemaat GBKP Klasis Jakarta Kalimantan yang merasakan seperti itu. Jadi ise nampatisa? Em gelarna lit genduari gugus tugas COVID-19, baik tingkat klasis, bage pe tingkat runggun. Jadi senina ras turang, radu ras Yesus kita ikut muat bagin. La ngenca nandangi jemaatta, tapi pe nandangi jelma si nterem guna ikut muat bagin. E me salah sada pe meritaken Berita Si Meriah radu ras Tuhan Yesus. Senina ras turang si ikelengi Tuhan. E maka, erpalasken si e nina ndai bas sogenta, iangkatna cerita dua kalak si erkiniteken, sada Abil, sada Enoh. Ise Abil? Abil e me kap, nina i jenda Abil, dia adalah dipuji dan memuji, dat pujin ia i bas Dibata nari. Engkai erkiteken dia setia sujud menyembah Tuhan dan mempersembahkan yang terbaik untuk Tuhan. Bage pe Enoh, ise ia? Ia me kap, la ia mate, ia iangkat ku surga. Senina ras turang, kepeken ia iangkat ku surga, tidak melalui kematian. Ini luar biasa loh. E maka, man banta kuakap i bas wari enda erpalasken ogenta ndai, ngingetken man banta, kai nge enda si banci ipujiken Dibata kita? Kai nge enda banci? Arah kai nge banci kita ipujiken Dibata? I tengah-tengah doni enda, i tengah-tengah pelayanenta, i tengah-tengah kita kalak si erkiniteken, kita kalak Kristen. Kuakap, enda me saatnya. Mari, selaku kita kalak si erkiniteken, kita munculkan suatu ide-ide baru. Kita munculkan perbuatan-perbuatan yang baik. Kita munculkan diskusi-diskusi yang baik. Kita munculkan pertolongan-pertolongan. Gelah alu bage dage, Dibata mujiken perbahanenta. Allah memuji-muji perbuatan anak-anaknya. E kuakap tugasta i bas kita nimai keren Kristus si pedua kaliken. Bage pe senina ras turang, ndai Enoh ia nina la ia mate, iangkat ia ku surga. Kuakap lit pepatah ngatakenca, manusia mati meninggalkan nama, gajah mati meninggalkan gading, harimau mati meninggalkan belang. Kuakap manusia mate nadingken gelar, nadingken nama, meninggalkan nama. Luar biasa. Jadi, man banta pe kuakap, nama apa yang akan kita tinggalkan bila suatu ketika kita pergi meninggalkan dunia ini? Gelar kai dage si tadingken? Kuapa pe kita enda nandangi lawes nge nadingken doni enda. Tapi senina ras turang, tentunya kita sepakat, kita meninggalkan nama yang baik. E maka adi ateta nadingken gelar si mehuli, mari kita bersama dengan Kristus memberitakan berita sukacita. Mari kita bersama dengan jemaat Tuhan. Mari kita bersama dengan keluarga kita untuk meritaken perbahanen-perbahanen Dibata si mbelin. Bagi nina 1 Petrus pasal 2 ayat 9, e me kap, "Beritakenlah perbahanen-perbahanen Dibata si mbelin, bukan perbuatan-perbuatanku yang dahsyat, tapi perbahanen Dibata yang ajaib." E kuakap si man beritankenta. Gelah alu bage dage, lawes pe kita pagi nadingken doni enda, lit je si tadingken hal si mehuli. Senina ras turang si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus. E maka man banta kuakap i bas wari enda, e me kap dalam rangka mperingeti kenangkihen Tuhan Yesus ku Surga, alu tema si iangkat gerejanta e me kap, iangkat Ia ku Surga, siberitaken. Jadi senina ras turang, Yesus diangkat ke sorga, kita tidak tinggal diam, tapi kita meritaken kerna kenangkihen Tuhan Yesus ku Surga. E maka adi sidah ndai kenca enggo Yesus nangkih ku Surga, ajar-ajarNa langsung action. Langsung action. Dia tidak tunggu hari esok, tapi dia langsung action. Beritakenna Berita Si Meriah e. Beritakenna Yesus si enggo mate, si enggo ikuburken, si enggo keke i bas si mate nari, ras bage pe si enggo nangkih ku Surga. Jadi kita pe kuakap i bas wari enda, khususna man bandu GBKP Runggun Depok Lenteng Agung. Aminna gia paksa genduari, lenga denga gia kita banci ku gereja, tapi bukan berarti kita tidak bisa memberitakan Injil. Lewat apa? Lewat WA, lewat apa? Lewat telepon, lewat apa? Lewat Facebook. Munculkanlah setiap saat berita yang menyenangkan hati setiap orang. Gelah alu bage dage senina ras turang, kalak si deban pe meteh, maka kita adalah kalak si enggo iperidiken, bage pe kita kalak si enggo tek. E maka perbuatlah, semasih ada kesempatan kita bisa berbuat, ingat bahwa suatu ketika kita juga tidak mampu lagi berbuat apa-apa. Apalagi nanti setelah kita pergi dari dunia ini, kita tidak bisa berbuat apa-apa lagi. Gunakan waktumu, gunakan pikiranmu, gunakan hartamu, dan gunakan pengetahuanmu untuk berbuat baik, berdiakonia, dan juga beritaken perbahanen-perbahanen Dibata si mbelin. Jadi bage me dage senina ras turang i bas wari enda, i bas akhir kata ning kami, selamat man banta kerina i bas kita ndalani wari-wari geluhta. Salam sehat, COVID-19 segera berlalu dari Indonesia. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kataNdu enggo ibegi kami pasu-pasu, gelah kami kerina banci nggejapken kuga keleng ras lias ateNdu. Ertoto kami nandangi pandita ras keluarga, pertua diaken ras keluarga, emeritus ras keluarga, Mamre, Moria, Permata, Saitun, KKR ras guru-guruna. Pasu-pasuNdu kerina, gelah kami pe tetap sehat, mejuah-juah, dingen tetap ipengasupken Kam erbahan si mehuli i bas situasi COVID-19 enda lenga ngadi i tengah-tengah bangsa kami. E maka ertoto kami Bapa, sehat kami, pemerintah kami pe ngasup segera berbuat yang terbaik guna memutus rantai COVID-19 enda. Teken Yesus reh kami ertoto. Amin.